ma olen jälle siin vahepeal vaadanud videosid. Üks ports oli sellise psühhoterapeuti poolt, kelle nimi on Marissa Peer. Ja tema siis teeb hüpnoteraapiat ja väidab kus juures, et tal ei kulu ühegi häda ravimiseks rohkem kui 3 korda 1,5 tundi. Ükskõik tõesti kui kummaline foobia või draama inimesel oleks. Ja kõik seisneb siis oma mõtlemise ümber sõnastamises, et tuleb siis aru saada sellest, et miks sa oled sellise käitumise omandanud. Ja väga paljud tema näited olid väga toredad, aga üks asi pani mind natuke mõtlema. Ja see üks asi oli siis see, et seda rääkis kuskil oma mingites lühikestes õppevideotes, et ikkagi inimesel on oleks väga vaja, et ta oleks mingisugune kutsumus. Ja tema väidab see, et kõikidel inimestel on mingi üks asi, milles nad on andekad ja seda nad peaksid, sellega nad peaksid tegelema. Ja kus juures tema jutus just ongi huvitav see, et ütleb, et see on üks asi. Et ta rääkis sellise loo ka, et kui tema laps oli väike, siis ta viis seda aegajalt kodutute varjupaika nagu vabatahtlikuna siis midagi tegema. Ja selle tegevuse eesmärk oli siis esiteks näidata lapsele, et kuidas siis sellel lapsel on ju vedanud oma elus, et ta oskaks olla tänulik on ju. Ja teiseks oli see, et kui küsida nendelt kodututelt, et millega nad tegelesid enne, kui nad kodutuks jäid, või kes nad nagu eriala poolest olid, siis enamasti olid nad sellised, kes tegid mitut asja, kes olid proovinud erinevaid asju ja neil ei olnud nagu mingit ühte kindlat eriala. Et tema siis väidab, et inimesed peaksid tegelema mingi ühe asjaga ja selles ühes asjas siis olema edukad. Ja vaat see oli selline asi, mis pani mind natukene mõtisklema ja ma ei ole siiamaani välja mõtisklenud seda, et kuidas suhtuda sellisesse väitesse. Aga tema enda siis, noh, mis mulle meeldis, et väga, väga paljud sellised videod ja tõekuulutajad, noh, räägivad nagu, et ja mingi lahendus on olemas, aga nad nagu ei ütle sulle, mis see lahendus on. Aga tema ütleb, et see asi, milles sa oled andekas ja mis on siis nagu sinu kutsumus, millega peaksid tegelema, on midagi sellist, mida sulle meeldis teha vanuses 7-14. Et kui sa, siis tema oma selle hüpnoteraapiaga siis ka aitab inimestel minna tagasi sellesse aega, kui siis inimene oli 7-14 ja siis kui meenutada endale, et mis see siis oli, mida sulle meeldis teha selles vanuses. Kus juures tal on need hüpnoosi helifailid, on tal kõik nagu tasuta jagab inimestele kätte. Paraku mina avastasin enda puhul, et ma absoluutselt ei allu hüpnoosile või ma ei tea, ma ei suuda nagu ette kujutada seda kõike, mis ta räägib. Võibolla on ka asi lihtsalt selles, et ta räägib lihtsalt kiiresti. Ma olen lihtsalt selline flegmaatiline inimene, et mul oleks vaja natukene aeglasemat teksti, et ma jõuaks nagu kõike seda visualiseerida, mida ta nagu palub visualiseerida. Aga siis ma hakkasin, noh, kui selgus, et see tema hüpnoos ei toimi minu peal, siis ma mõtlesin, et ma üritan lihtsalt meenutada, et mis need asjad olid, mis mulle meeldisid selles vanuses. Ja võtsin ka pildialbumi ette ja üritasin meenutada, millega ma üldse tegelesin. Ja ega ma nagu ei suut mingit vastust nagu välja ei suutnud mõelda. Siis mõtlesin, et ikkagi neid asju, mis mulle meeldisid, oli palju ja ma ei suuda nagu ühtegi sellist ühte valida. Aga mis mulle järsku tuli meelde, kui ma mõtisklesin selle peale? Ja mis seostus mulle sellega, et ma olen rääkinud sellest, kuidas mul on selline kerge foobia või et ma nagu
mul on selline usk, et inimestele ei meeldi minuga hängida, on ju. Et inimest, ma ei ole inimeste jaoks huvitav midagi sellest. Et ma sellega seoses mul tuli see asi meelde, et põhikooli ajal mul oli päris mitu pinginaabrit, päris palju oli. Ja erinevates tundides olid ka muidugi erinevad. Aga et minuga juhtus vähemalt 3 korda selline olukord, kus minu pinginaaber ütles, et noh, ega sa ei pahanda, aga ma nüüd tahaks istuda ühe teise inimese kõrvale. Ja no ma ei pahandanud tõesti, siis mõtlesin, et ma olen olnud alati selline, kellel pole probleemi üksi olemisega. Kus juures, noh, eriti põhikooli lõpuklassides ma... Kuigi mulle meenub ka üks lugu 5. klassist juba, kus tõesti minu jaoks oligi probleem see, et teised õpilased klassis segavad mul õppida. Et mina tahaksin tegeleda õppimisega, nii, aga teised tegelevad mingi muu jamaga. Nii. Ja selles mõttes üks istumine oli igatahes tervitatav, selles mõttes, et õppida oli kindlasti parem sellises olukorras. Aga et... Ma mõtlesin, et kas see võib olla äkki üks põhjus, et miks mulle ka tundub, et inimesed ei taha minuga hängida nagu, sest et mul on see kogemus põhikooli ajast just sellest nagu olulisest perioodist, siis vanuses 7-14, kus inimesed on avaldanud soovi minu kõrval mitte istuda, istuda kellegi teise kõrval. Et see lihtsalt selline tähelepanek tuli nagu järsku, ma märkasin midagi, mille peale ma pole varem mõelnud. Aga muidugi, või noh, ma praegu küll ei tunne, et see oleks minu jaoks väga traumeeriv olnud, aga lihtsalt siuke lugu tuli meelde. Et peaks natuke võibolla kaevama veel ajaloos, et kas mul äkki tuleb ikkagi meelde midagi sellist, mis mulle kuidagi eriti meeldis või mida... Ta mõned asjad on ka sellised ju, mis hõlmavadki endas väga paljusid erinevaid asju. Kui ma räägin kas või mingist asjast, mida ma konkreetselt tean, näiteks õpetaja töö on ja õpetaja töös on tohutud palju erinevaid asju. Et seal on üks asi on see, mis sa, kuidas, kui sa seisad klassis ja räägid midagi. Ja. Teine asi on see, kui sa annad õpilastele mingi ülesande teha, siis sa oled pidanud selle ülesande välja mõtlema. Ja see, kuidas sa õpetajana juhendad õpilasi ülesande tegemise ajal ja see, kuidas sa juhendad õpilasi loengu, on täiesti erinevad asjad. Ja siis tänapäeval on ju vaja igasuguseid digilahendusi teha, nii see pead olema oskama ka digivärgindusega kuidagi opereerida. Siis on üldse kogu selle õppeprotsessi planeerimine on hoopis teistmoodi tegevus, kui ühe mingi õppetunni läbiviimine on. Ja siis, kui sa oled veel klassijuhataja, siis on sul veel mingite väljasõitude ja jumal teab, mille organiseerimine ja läbiviimine. Siis on veel, no meie koolis oli vähem, aga ütleme, teistes koolis on väga palju sellest bürokraatiat, paperimajandust. Ja siis on, noh, kunstiõpetajal näiteks on vaja mingit materjale hankida. Et selles töös on hästi palju erinevaid aspekte. Et see ei olegi selline üks mingisugune kindel tegevus. Et kuidas sa peaksid nagu oma lapsepõlvest leidma mingisugused sellised asjad, mis viitavad sellele, et sa oled sobid tegema neid erinevaid asju või. See ongi keeruline, ma arvan ka. Aga täna ei tahagi pikalt rääkida, nii et kohtumiseni.